Rèitear againn a-nochd, Ewan Anderson, a' faighinn taic bho Alan Mulvaney, David Roome agus an ceathramh oifigeach, Barry Cook, agus Maighstir Anderson a' dèanamh cinnteach gu bheil a h-uile duine na h-àireamhan ceart air a' phàirc agus aon uair 's gun toir e sùil dheireannach air an fhuadar, cuiridh e an geama gu dol. Agus Hamilton a' faighinn a' chiad tuagh no dhà. Dà chlub a tha gun gheama a bhuineadh a' dol air ais chun an Dàmhair. Tha sinn an seo a' dol mu dheireadh chun sin Hamilton Accies a' buinneachadh geama anns an lìg an aghaidh Obar Dheathain an oidhche sin. An uair sin tha iad air aon gheama eile a bhuineadh ann an Cupa na h-Alba an aghaidh Cill Mhàrnaich, ach sa lìg 's e stòiridh eadar-dhealaichte a th' ann, sia air an call, sia co-ionann. Agus sin aca fàgail an trioblaid aig a' bhonn agus Caley Thistle. An aon rud, feumaidh tu a dhol air ais chun an Dàmhair nuair a bhuineas iadsan sa lìg mu dheireadh cuideachd. Agus beagan obair dìon aca ri dhèanamh an seo. Doug Imrie air a làimh chlì a-nochd. Feuchainn ri adhartas a dhèanamh sìos an taobh sin, thall an sin. David Raven còmhla ris. Raven air ais anns an sgioba às dèidh a bhith air a ghortachadh. Trioblaid mhòr air a bhith aig Caley Thistle le tinneas anns a' champa. Cur a-mach air cuid de na cluicheadairean agus Greg Tansey a chì sibh an sin, àireamh 16, bha teicheadh a bh' aigesan fad. Carl Tremarco cuideachd, ach tha iad air chomas cluiche a-nochd, cuid eile leithid Raven agus Draper, tha iad air a bhith a-mach air an gortachadh, nach eil buileach air ghleus fhathast, ach feumaidh Richie Foran cleachdadh. Agus an t-eòlas sin gu bhith fìor chudromach ann an geamannan mar seo. Gary Warren air falbh. Suas gu Billy Mackay, chiad tuagh aigesan e fhèin is Aniar, feuchainn ri tuigse is eòlas a thogail tràth sa gheama, is cluiche càch a chèile. An Gillespie air a leigeil. Chiad shaor-bhreab Iain Vigurs ga thoirt gu làr. Gillespie air ais air a chasan agus geama air a chur gu dol gu sgiobalta, ball àrd a-staigh air muin Wayne Fon Williams. Fear glè chumrach aig Caley Thistle. Aig an robh sàbhaladh mìorbhaileach a rèir choltais an aghaidh Partick Thistle an deireadh-sheachdain. Daoine ga shamhlachadh leis an t-sàbhaladh a bha sin a rinn Gordon Banks bliadhnaichean air ais. Tha ball a chall am meadhan na pàirce, Hamilton. Billy Mackay a' feuchainn ri brath a ghabhail air. Donati an sin a' sgiobalachadh ge-tà agus an uair sin Gillespie air a leigeil uair eile. Hamilton a' cluich le triùir aig a' chùl, Devlin, Donati agus Scott McMahon. Ach bidh Gillespie a' tilleadh air ais mar as urrainn dha cuideachd. Dà sgioba cuideachd ri cluich le daoimean am meadhan na pàirce. Warren, falbh, suas, coimhead son Aniar, cluicheadair Estonianach agus ball dìreach air a' bhata an toiseach aig Billy Mackay. Ball àrd a-rithist a' coimhead airson Bingham, às dèidh seo, cùl Gary Warren, dìreach a tharraing air ais, sin an luchd-taic ag iarraidh. Warren gu leòr airson toirt air Bingham tilleadh air ais beagan an uair sin, Crawford! Agus sin dìreach ag èirigh às ciùin a bha iad tarsainn, tha mi a' smaoineachadh gun robh Fon Williams comhartail gun robh e a' dol seachad air a bha iad tarsainn. Ach an deach Rakesh Bingham a tharraing air ais an sin, sin a' cheist. Bha e air cùl Gary Warren, ach dòigh air choreigin, b' fheudar dha tilleadh air ais agus an uair sin an cothrom aig Ali Crawford dol seachad air a bha iad tarsainn. Draper ga dhroncadh air adhart. Mackay, bha e gu math beòthail sa chiad 40 mhionaidean. Ach an seo cluiche an-diugh shuas aig an aghaidh. Imrie suas àrd agus gu mì-laghail a rèir choltais. Agus cothrom aig Caley Thistle. Agus Iain Vigurs gu sònraichte. Ceistean aoibhneach air loidhne-dìon aig Hamilton. Teannadh air a' chòigeamh mionaid. Vigurs leis a' bhall a-staigh. Warren a' feuchainn ri rudeigin fhaighinn air. Cha do thuirt e a-mach bhon a' chùl agus a-rithist 's e Bingham a' feuchainn ri dhol tron a' mheadhan. Imrie a-nis air tighinn a-nall chun an làimh dheis agus mì-thoilichte nach robh Bingham deiseil airson ball a ghabhail gu sgiobalta. Gillespie ga thogail suas, coimhead airson Alex Dackell. Redmond, feuchainn ri ball a thomhas gu cuimseach airson Bingham. Ach Brad Mackay an sin. Sin an cinneadh nach fhaigheadh am ball aige. Seo an cluicheadair St Johnstone agus Hearts. Uill, sin Giannis Skondras air an làimh chlì, cluicheadair dìon ùr a tha air tighinn a-steach gu Hamilton bho PAOK Salonika sa Ghrèig. Tha e air a chlàradh ach chan eil e san sguad a-nochd. Agus Georgios Sarris, cluicheadair dìon aig Hamilton air an taobh eile dhen an treubh sin. Esan air a ghortachadh. Grunn chluicheadairean a dhìth air Hamilton an-dràsta, Louis Longridge a-mach airson dà mhìos, cnàimh briste na chas. Greg Docherty, Darren Lyon is Gramoz Kurtaj iad fhèin a-mach às an sgioba aig Martin Canning. Cabhag a chur air Vigurs, Redmond. McMahon a' faighinn a' chiad thuagh air. Agus fìdeag rèitidh air sin a-rithist. Agus 's dòcha cothrom an seo airson Billy Mackay! Taobh an lìn. Agus 20 sa mhionaid, bha Billy Mackay ag iarraidh ball luath. B' urrainn dha e tarrachas ge-tà, dìreach boillsgeadh dhe na seann chomasan aig Billy Mackay an sin. Air a bhith air iasad aig Oldham Athletic bho Wigan air an t-season-sa. Ceud tadhal dhaibhsan. Ach bha e gu math èifeachdach do Chaley Thistle a' chiad turas a bha aca. 44 tadhal. Agus ma gheibh e air ais ann an sunnd den t-seòrsa sin, bidh Caley Thistle misneachail gun urrainn dhaibh sreath a' falbh ann a bhith. Toiseach ge-tà, feumaidh iad an geama-sa a bhuineadh. Agus an dearbh rud san amharc aig Hamilton, Donati a-mach bhon a' chùl, Grant Gillespie. A-rithist, 's e Bingham an duine air a bheil iad ag amas. Trup-sa, Gary Warren mu choinneamh. Ball fhathast a-staigh, uill, chan eil. Nis rèitidh David Room, faireachdainn gun robh ball air a dhol a-mach. Bingham, a-rithist tha e a' faireachdainn air ball a chumail. 'S e Marco suas cho fada ri Draper, ach esan air a chall. Crawford. Imrie taobh a-muigh dheth, cunnart an seo son Caley Thistle, ach chas Gary Warren an rathad a tha seachad ri Boshine. Ali Crawford air an taobh thall. Naoi tadhail aig Crawford agus deagh bhall, Dackell! Alex Dackell, am Brasilianach, a' tighinn a-steach aig a' phost dubh. Agus bha sin far am faigh Trèanaichean cairt bhuidhe air fhaighinn a-mach an sin cuideachd. Ball a' tighinn a-steach bho Crawford agus tha còl a fhuair tadhal an aghaidh Caley Thistle nas tràithe an t-seusain an seo aig New Douglas Park. Cuir a cheann ris a' bhall agus ga chur a-steach dhan an lìon. Agus tha mi a' smaoineachadh gun d' fhuair Brad Mackay cairt bhuidhe an sin cuideachd. Agus dìreach an uair a bha na cluicheadairean aig Hamilton a' cur meal-a-naidheachd air a chèile, bha cairt bhuidhe air làimh Ewan Anderson airson Brad Mackay. Jamarco. Thistle a' feuchainn ri tilleadh air ais ann an cabhag. Dearbh thoiseach tòiseachaidh a bha a dhìth air Hamilton. Beagan is 10 mionaidean air a' chloc agus tha iad air thoiseach. 'S e an tadhal sin aig Alec Dakol. Seachdamh tadhal dhen an t-seusan aigesan. Tansey, dol seachad air aon duine is dithis, feuchainn ri rùm a dhèanamh dha fhèin agus dìreach seachad air a' bhaile tarsainn. Uill, Tansey, fear dhen fheadhainn a bha a' fulang, mar a bha mi ag ràdh. Is e tinneas a bha sin thairis air an deireadh-sheachdain, ach coltach gu bheil dad ceàrr air sin. Chaidh na falbh à dithis, mus do chuir e an oidhirp aige seachad air Gary Woods. 'S dòcha aig Hamilton nach bi aon tadhal gu leòr. Dà gheama thar a bhith eadar na sgiobaidhean sa air an t-seusan sa, tha iad a' crìochnachadh tadhal an urra, agus cuimhnich cuideachd, tha fìor dheagh eachdraidh aig Caley Thistle an seo. A-mach às na seachd geamaichean mu dheireadh sa lìg, tha iad air sia a ghlèidheadh. Aon fhear eile air a bhith, Cuanan. Seo cothrom dhaibh faighinn air ais, Cuanan, agus an oidhirp dol a-mach airson Rip Oisein, Henri Anier, cluicheadair Estonianach leis an oidhirp. Agus mar-thà, Liam Polworth thall. Deiseil an seo a ghabhail, feumaidh e am ball fhaighinn air ais an toiseach ge-tà. Agus Vigurs a' dol a ghabhail, Rip Oisein. Goirid gu Polworth. Air ais gu Vigurs agus Tansey, 's bhuail e sin. 'S a chas aige fhèin, a chas air an robh e a' cur tacsa. Edmund, dìreach ga thogail suas, an dòchas gum faigh Bingham rudeigin air. Fhuair e sin cùl a chinn, ach b' urrainn dha am ball a chumail. Kye le ball fada sìos gun Oisein, ag iarraidh air Anier ruith às a dhèidh, ach nì e dol na aghaidh-san. Henri Anier, bha roimhe aig Dundee United agus Hibs. Deagh bhall sìos an loidhne gu Bingham, ach a' gearradh air ais, deagh bhall a bh' ann cuideachd, ach Greg Tansey an sin. Sgioblachadh. Is rachadh e Gary Crawford air brath a ghabhail air. Edmund, shìos an Oisein, air ais gu Doug Emery. Feuch air a chuideachadh gu Crawford. Mòran air falbh agus bròg àrd air fhàgail a-staigh sin. Alex Dakol air a pheanasachadh. John Williams. Ag amas air Ross Draper. Suath mu dheireadh a' tighinn far cluicheadair Hamilton, sin as coireach gu bheil Gillespie a' dèanamh a dhìcheall a chumail a-staigh. Suath mu dheireadh a' tighinn far Carl Tremarco. Fàgail seo aig Mikey Devlin a tha air club fhaighinn, bho chionn sin mu dheireadh. Gu math maol. Sin gun robh e a' faireachdainn gun robh Logie a' dol san rathad. Sin an leisgeul a bh' aige co-dhiù. Gary Woods, a-mach gu Gillespie. Gnogadh a-steach gu Bingham. Cha mhòr nach e deagh bhall a bha sin gu Crawford. Agus dh'fhairich Warren fhaighinn buileach air falbh. Tremarco suas gu Anier, ach Devlin an seasamh aige. A-rithist Billy Mackay ag iarraidh a' bhuill tràth, air ais gu Vigurs. Tarsainn na pàirce gu David Raven. Nise, tha gluasad sin a' briseadh sìos agus Massimo Donati ga laiceadh air falbh sìos gu ceann eile na pàirce, dhan oisean agus a-mach. 'S fhada a-steach às ann. Brad Mackay, feumaidh esan a bhith air fhaiceall a-nis, às dèidh a' chairt bhuidhe a bha sin a thogail nuair a fhuair Alex Dacoll a' chiad tadhal dhen a' gheama. Darian McKinnon. Cus dh'esan fhaicinn anns a' gheama ach, yeah, suidheadh mu choinneamh an loidhne dìon an sin. Dacoll, feuchainn ri mearachd a thàladh bho Gary Warren, ach chan urrainn dha ball a chumail a-staigh. Ò, esan air tòiseachadh math sa gheama-sa, 's toil leis a bhith a' cluich an aghaidh Caley Thistle a rèir choltais. Dithis aig Caley Thistle, Donati is Imrie a' dol san rathad air a chèile sin, ach fhuair iad às leis. Tremarco, leis an aire tadhail as motha do Chaley Thistle, aig an ìre sa gheama-sa, sia tadhail. Tremarco, fear eile nach b' urrainn trèanadh Diluain. 'S àill leibh an tinneas a tha sin a bha sa champa aig Inbhir Nis. Dacoll, dèanamh math, gnogadh a' bhuill air ais gu Bingham, 's e ga sgaoileadh a-mach gu Doug Imrie, air làimh chlì. Droch bhreac a bha sin. Fhuair Liam Polworth, tha mi a' smaoineachadh, a dh'fhairich a' bhreac a bha sin. Bho Doug Imrie, chùm Imrie air, ge-tà. Polworth, dh'fhairich e sin. Breac a bha sin mun a' bheul. Raven a-steach gu Vigurs, a' mhionaid air a dhùnadh sìos, is uair eile a' phìos aig rèitear air a seinn. Geama caran briste an-dràsta agus Vigurs a th' ann a' faighinn facal cronnachaidh bho Ewan Anderson, dìreach ag ràdh gu bheil grunn thachartasan air a bhith ann mar-thà sa gheama, 's ma bhios an còrr ann, gum bi esan fhèin a' faighinn cairt bhuidhe. Droch bhall bho Donati, ga thoirt seachad do Anier. Feuchainn ri obrachadh gu Mackay ach tha e air a chùlaibh. Vigurs gu Anier a-rithist, dithis a bha a' cluiche còmhla aig Tobar na Mara, agus a-rithist chì thu gu bheil an tuigse sin eadar an dithis sin ceart gu leòr. Ball, uill, Doug Imrie, dòigh air choreigin, tha am ball sin fhathast a-staigh. Ged a chaidh e car a bhuailtinn, 's mi. Chaidh sìos an loidhne. Tòrr math aig Redmond ach a' chiad tuagh aige a thoirt air ais air fhèin agus Biggar an sin airson rachadh air falbh. An àite dìreach toilichte a chur a-mach air taobh eile na pàirce. Agus a' chiad chabhag air Mhingy aig Inbhir Nis, thall an sin. Brian Rice. Richie Foran is càch, agus sin a' Mhingy aig Hamilton. Dà mhanaidsear fo uabhas cuideam geamsa a ghlèidheadh. Gu sònraichte Hamilton, chanadh tu. Bha iad a' geamaichean air a bhith co-ionann. Tha ag imrich Gearan, gu bheil cus de shaor-bhreaban ann, ag iarraidh na cluicheadairean Caley Thistle a bheannachadh. Devlin. Sin ro fhada o faireachdainn son Dacoll. Con Williams a bha sa squad aig a' Chuimrigh an t-samhradh sa chaidh aig na Euros. McKinnon, a-staigh gu cruaidh, goid a' bhuill bho Biggar, 's a-muigh às an leigeil le Carl Tremarco. Agus feumaidh na cluicheadairean Caley Thistle a bhith faiceallach an seo an-diugh. Thòisich na cairtean buidhe a' tighinn a-mach. Devlin, coimhead airson Bingham a-rithist ach uair eile thar a mhaisg air muin Fon Williams. Chaidh Eddison a chur suas gu Anier cuideachd ach cha robh sin ann fo smachd. Donati a' tionndadh 's a' sgaoileadh a' bhuill air ais gu Gary Woods is faodaidh iad fhosgladh suas air an làimh dheis, ma thogras iad. Donati, tòiseachadh a' chluiche bhon a' chùl uair eile. Am ball sin a-mach bho Devlin, na h-oifigeach ag ràdh gun robh. Agus follaiseach beagan de dheasùint eadar na cluicheadairean Caley Thistle, tha iad trod ri chèile tràth sa gheama. Deagh chomharra sin uair sam bith. Sin air a ghabhail ro luath, ball fhathast a' gluasad. Beachd Ewan Anderson. Fon Williams, ag amas air Anier is càch uair eile. Draper e fhèin shuas an sin, tha e faighinn a' chiad tuagh air. Donati ga chuideachadh a-mach. Billy Mackay thall san oisean agus tha e air oisean fhaighinn, far deagh imrich. Tansey Drapsach a ghabhail, seach Iain Vigurs. Seachad air Warren. Ag amas na cluicheadairean mòra, ach cothrom eile aig a' bhall a chur a-steach, deagh bhall agus An fhìdeag air a seinn, dè an rèitear air seachad an seo? Agus an cluicheadair Hamilton, tha iad cairt bhuidhe fhaighinn an seo. Agus tha Caley Thistle air breith-pheanais a thoirt seachad. Agus Tansey le cothrom Caley Thistle a chur air ais co-ionann an seo. Agus gu follaiseach, chaidh am ball a bha sin tarsainn a' bhogsa a làimhseachadh. An cairt bhuidhe a-mach bhon rèitear. Agus Tansey a ghabh breith-boisein agus a chuir am ball an uair sin tarsainn a' bhogsa le cothrom bhon an spot pheanais agus sàbhaladh math bho Gary Woods. Abair sàbhaladh bhon fhear glè. Agus Inbhir Nis air cothrom a leigeil seachad faighinn air ais. Agus Tansey. Ceann a làmhan. Agus leugh Gary Woods am pàirt a bhith aig Ross County na bha fa-near do Greg Tansey an sin. Sìos chun an làimh dheis agus dà làmh làidir air a' bhall, ga phutadh air falbh gu sàbhailteach. Sin tòrr dhen fhìdeag aig Ewan Anderson a chluinntinn. Is Trubsa an aghaidh Rakesh Bingham. There was so much. Warren a bhith sgiobalta, agus tha sin, air ais gu Fon Williams. Èibhinn sin a-staigh bho Devlin, ach b' urrainn dha ceann a nigeas gu fortanach fad an àite air a chùl. Marco, feuch an seo, obrachadh gu Draper, agus Devlin a' dèanamh math na aghaidh. A-steach gu casan Billy Mackay. McMahon, dèanamh gu leòr airson a chur dheth. Draper. Sgaoileadh a-mach chun an taobh thall. Vigurs, cothrom aige ball a thogail air muin Woods ach tha caran eadar a' lìon seachad agus a-mach. Cothrom a chur na cuimhne, geamaichean a tha tighinn air BBC Alba, an aghaidh Partick Thistle an aghaidh St Johnstone. Ag 11:30 agus an uair sin air deireadh-sheachdain, Disathairne, a' chuid as fheàrr dhen a' gheama eadar Obar Dheathain is Partick Thistle aig 10 uairean agus oidhche Dhòmhnaich, Caley Thistle Inbhir Nis a-rithist, geama mòr eile aca aig an taigh an aghaidh Dùn Dè. Tansey a-rithist aig trì chùisean airson Caley Thistle, tha seachad saor-bhreab. Saoil am bi esan a' breabadh peanais a-mach à seo, tha mi an amharas gum bi Billy Mackay gan iarraidh, agus droch ionnsaigh sin air Vigurs, agus tha mi an amharas gum bi esan a' dol dhan an leabhar a-nis cuideachd. Michael Ailig Crawford shìos an oisean, agus bha Ewan Anderson a' rabhadh a thoirt dha, agus Vigurs e fhèin a' dol a-steach dhan an leabhar aig Ewan Anderson. Agus Ali Crawford mì-thoilichte leis an ionnsaigh a thàinig a-steach. Feumach air aig an còrr, ga chuideachadh gu taobh na pàirce, is far na pàirce. Martin Canning, Canning, caran draghail an seo. Tha e airson Crawford a chall. Timcheall aca a bhith ceart gu leòr. Tha seo air a chasan, mar a chì sibh, far na pàirce. Fad 's a tha esan dheth, tha cothrom aig Danny Redmond saor-bhreab a thogail a-steach. Agus le dèiligeadh ris ach Gilleasbaig a chumail beò fhathast, air ais gu Donati. McMahon, ga thogail a-rithist thall chun an taobh eile, ach tha e seachad. Na cluicheadairean an taobh sin. Devlin faisg air. Ali Crawford air ais a-nis cuideachd, chì sibh e a' tighinn a-steach dhan dealbh sin. Agus 's dòcha gum bi cothrom aige seo, ma gheibh iad am ball obrachadh air, agus Tremarco air a leigeil le Redmond, agus tha esan a-nis a' dol a dh'fhaighinn cairt bhuidhe. Crawford fhathast air an làr. Agus 's dòcha nach urrainn dha cumail air. Faighinn an cuideachadh dheth. Agus thàinig e beagan dhìogan, agus an uair sin thug sin a chnap air ais. Agus leis a sin, tha e a' coimhead coltach gum feum Hamilton atharrachadh a dhèanamh. Inntinneach cò thig air na àite. Coltach gur e Blair Adams a tha sin. Cluicheadair ùr a thàinig a-steach air a' mhìos a chaidh. Hamilton a' deasachadh airson sin air. Agus an t-atharrachadh sin, an tìr, ma tha sibh, Blair Adams a th' ann. Cluicheadair dìon gu ìre mhòr, 25, air a leigeil air falbh le Cambridge United. Taobh Newcastle, tha iad bho thùs, agus bidh esan an ainm ri cùmhnant deireadh na seusan. Agus inntinneach dè an t-atharrachadh a bhios sin air cruth na sgioba. Martin Canning, tha e a' dol a-steach chun a' chùil. Coltach gu bheil Hamilton air a dhol air ais gu ceathrar aig a' chùl, agus tha cruth làidir an sin gun deach am ball a làimhseachadh, 's ann gun robh a h-uile duine a' bruidhinn na pàirce, chunnaic sin ach na h-oifigich, geama a' cumail a' dol. Danny a' feuchainn ri chur air cùl Devlin, ach Devlin ga fhaighinn air falbh. Redmond, feumaidh esan a bhith faiceallach a-nis, cairt bhuidhe fhèin. Imrie. An uair a tha sìos an làimh chlì, grunn a-steach sa bhogsa. Chan eil e an seachad a' chiad chothrom air David Raven. An amharas gu leòr, Cogan a' gabhail. Chan eil dad a' dol le Caley Thistle an-dràsta. Agus bidh iad a' coimhead air ais air fhèin sin. Fìor dheagh chothrom faighinn air ais Cuanan sa chiad leth, leig iad seachad aca e. Agus Redmond, feuchainn ri tuilleadh trioblaid adhbharachadh air ceann eile na pàirce. Redmond, bhon an làimh chlì, Doyne agus cluicheadair a' tuiteam anns a' bhogsa. Imrie a' faireachdainn a-rithist gun deach a leigeil a dh'aon ghnothach e fhèin is Tremarco an sin còmhla. Sin seachad 's a-mach cùl na pàirce. Brad Mackay. A-staigh ann an 10 mionaidean mu dheireadh dhen a' chiad leth ma-thà. Beagan a bharrachd a chur ris an sin airson trioblaid a bha aig Ali Crawford. Chuir far na pàirce. Conaty, feuchainn ri sin a chuideachadh air ais gu Woods, ach cha d' fhuair e gu leòr air. Fortanach gun robh Scott McMahon faisg air làimh airson a chuideachadh. Blair Adams. Iad a' sealltainn againn air-san fhèin 's Jack Hall. Ag obair an sin còmhla. A-rithist, Caley Thistle a' feuchainn ri Billy Mackay fhaighinn a-staigh cùl-làir an dìon, ach gu leòr aig Hamilton airson dèiligeadh ris an sin. Devlin air a' bhall is dhà air ais ge-tà. Tremarco, ball ìseal a-staigh. Sguabadh air falbh le Darian McKinnon ge-tà. Mackay, feuchainn ri rudeigin obrachadh sa bhogsa, Tremarco ga thogail nas doimhne. Woods le dòrn air falbh. Agus deagh chluiche a-rithist le Darian McKinnon mus fhaigheadh Draper ball a chur air an targaid. Raven. Ò, a' choireigin a tha ag obrachadh suas a-rithist gu Draper agus faireachdainn gum bu chòir dha bhith barrachd fhaighinn air a' bhogsa. Anier a' tuiteam. Tha Foran gu math toilichte gun d' fhuair e Billy Mackay a-staigh, ach agus fhathast a rèir choltais feuchainn ri cluicheadairean fhaighinn a-staigh mus dùin uinneag nan transfers. Mackay a' fàgail sin, fhuair e èigh gu follaiseach bho Fionn Williams. Redmond air a leigeil, feuchainn ri faighinn chun a' bhall aig Bingham. Agus Tansey a' dol dhan an leabhar a-nis cuideachd. Agus cha robh cus roghainn aig an rèitear air sin. Tha fhios aig Greg Tansey dè bha e a' dèanamh, fhios aige gun robh Redmond air falbh bhuaithe. Doug Imrie e fhèin air a dhol gu làr. Brag bonn na coise a rèir choltais. Is dè Ali Crawford a chall, cha chreid mi gum biodh Hamilton cho faisg air leth-ùine son cluicheadair eile a chall san aon dòigh. Scott McMahon. Agus an Jack Hall, Warren ag èirigh às a chionn. Ais gu Redmond. Agus a-null gu Doug Imrie, cothrom aig a' bhall a thogail a-staigh seo, ìseal ge-tà. Mackay. Faireachdainn a' dol air falbh. Agus Draper e a tharraing air ais gu ìre, ach tha e a' cumail a' dol. Ross Draper. Ach tha sin ro fhada air thoiseach air Henri Anier. Bidh co-chluicheadairean gu math taingealach do Gary Woods aig leth-ùine. Sàbhaladh mìorbhaileach a tha sin bhon an spot pheanais a bh' aige. Sin bhatail air a' bheat air Alex de Col is Gary Warren. Imreoir ball àrd-dòigh mu Tremarco. Gabhaidh e falbh mus ruig e air Blair Adams. Ball duilich gu Billy Mackay, ach chaidh e a ghnogadh air ais air an duine an cuideigin aige a tha. Gillespie a' gluasad beagan nas fhaide a-staigh a bhith ann am pàirc a bha thàinig Blair Adams air. Donati, gluasad bhon a' chùl, toirt roinn do dh'imreoir. Ach chan urrainn dha brath a ghabhail air idir-bhall, Gillespie a bh' ann. Dìreach leth-chadal beag nuair a thàinig am ball aige. Redmond, an bhuille air ais air làr agus a-mach gu Doug Imrie. Tilleadh air ais aige agus rèitear Ewan Anderson a' dol san rathad. Feuch a-nis am pas ann gu Danny Redmond. Ionnsaigh cruaidh bho Warren, a-staigh air cùl Gillespie. Mackay leis fhèin aig an aghaidh, chan urrainn dha ball a chumail a-staigh. Àrd gu leòr bho Billy Mackay, 's dòcha feuchainn ri chruaidh, ach tha feum air cuideachd air barrachd taic timcheall air. Call. An tadhal dhen a' gheama aigesan. A' teannadh air leth-ùine. Is Imrie, taobh a thuath far a' bhuill sin bho Darian McKinnon. McKinnon a-rithist, a' chiad fhear chun a' bhall. Deagh bhall a sin bho Donati, sgaoileadh a' bhuill a-mach gu Blair Adams aig an rùm. Ceann de mhisneachd a' toirt air adhart, air ais gu Devlin is tarsainn gu far an do thòisich sin. Hamilton dìreach a' feuchainn ri cumail ris na th' aca, sin a' teannadh air a' mhionaid mu dheireadh dhen a' chiad leth. Bidh beagan a bharrachd a chur ris an sin. Baggers, beagan rùm meadhan na pàirce, an urrainn dha pas a thaghadh a-mach airson Anier. Agus chan urrainn dhàsan ach a bhragadh far Mikey Devlin, ach dol a-steach dhan a' mhionaid mu dheireadh. Ceithir boisean aig Caley Thistle, cothrom balaich mhòr a phutadh suas. Vigurs. Draper a' feuchainn ri suathadh fhaighinn aig a' phost-aghaidh. Tansey ga chuideachadh a-mach gu Vigurs. Is nì Draper math seo a chumail a-staigh. A' dèanamh sin. Deagh bhall bhuaithe fhèin, a bheil duine ann as urrainn a cheann a chur ris? Chan eil. Devlin a fhuair am falbh. Polworth. Tansey, air ais gu Vigurs. Ball dòchasach a-staigh. Airson Tremarco. Is a' dol car a' mhuiltein agus leigeil fhèin na cluicheadairean aig Hamilton san aon ghluasad. Moran air fhàgail air làr. Na chnap, fear dhiubh. Agus tha Coll air ais a' cuideachadh loidhne dìon a' faighinn brag mar a bhroilleach a rèir choltais. Warren, beagan de thrioblaid cuideachd. Bho nach eil sin mionaid a-steach do dh'ùine a bharrachd aig deireadh a' chiad leth. Dìreach an aon tadhal a tha sin do Alex Coll. Reaven, a-staigh cruaidh a-rithist air Emery, 's a' toirt sin ris. Dìreach faireachdainn gum faodadh na cairtean buidhe seo tionndadh gu cairtean dearg mar a chiùinich na cluicheadairean iad fhèin aig leth-ùine. Emery, beagan de radagan mar as trice co-dhiù, agus Foran a bha gu math strataigeach fhèin a' cluicheadaireachd, gu math ciùin air a' bheinge, feumaidh tu ràdh. Emery, ball àrd, Kainsa Bingham. Air ais gu McKinnon. Agus mu dheireadh thall, David Reaven, ga fhaighinn air falbh. Agus sin deireadh a' chiad leth. Ciad leth gu math inntinneach. Chuir Alex Coll Hamilton Accies air thoiseach 10 mionaidean le ceann, breab oisein bho Ali Crawford. Ach bha cothrom aig Caley Thistle faighinn air ais co-ionann bhon an spot pheanais aig Tansey leis a' chothrom, ach sàbhaladh math bho Gary Woods agus Fàilte air ais gu New Douglas Park. Ann an dàrna leth, Hamilton tadhal gu neoni air thoiseach, tadhal tràth a bha sin bho Alex Coll, an uair a tha sgaradh nan sgiobaidhean an Cliath Slighe, ged a bha cothrom aig Caley Thistle faighinn air ais co-ionann agus Polworth le oidhirp tràth anns an dàrna leth, ach bha oidhirp na b' fheàrr aig Greg Tansey ann an spot pheanais. Sàbhaladh math bho Gary Woods ge-tà. Dà sgioba gun atharrachadh aig leth-ùine, ged a b' fheudar do Hamilton atharrachadh a dhèanamh, Ali Crawford air a ghortachadh agus Blair Adams. Sin e. Sin a' chiad gheama aigesan son Hamilton. Billy Mackay, triopall gu leòr, ach faireachdainn air cothrom an aon, chan e sin a bhiodh a' bàrr a-mach bho Gary Woods. Seachad air Gary Warren agus Rakesh Bingham, sìneadh a chasan, dèanamh a-steach dhan bhogsa, cunnart an seo airson Caley Thistle, ga ghearradh air ais. Ò, 's an dàrna tadhal! Grant Gillespie, sin a-steach air àird a' bhogsa bhig. Fhuair Fon Williams beagan de làmh air, ach cha b' urrainn dha a chumail a-mach. Agus Gillespie, sin a-steach. Martin Canning air a dhòigh. Agus sin a' chiad tadhal dhen an t-seusan aig Grant Gillespie. Sin as coireach gu bheil e a' faighinn air a mholadh 's gu bheil e cho toilichte leis a sin. Dìreach a' dèanamh ruith anmoch a-steach gu àird a' bhogsa an-diugh, ruith is gluasad a bh' ann bho Bingham, ga ghearradh air ais, chaidh e seachad air a h-uile duine, ach Gillespie a' tighinn a-steach aig a' chùl, 's ged a fhuair Fon Williams làmh air, cha b' urrainn dha a chumail a-mach. Agus tha e gu math duilich a-nis airson Caley Thistle a-nis, agus tha fios gum bi manager acasan, Richie Foran, a' smaoineachadh air atharraichean a dhèanamh mar-thà. Sònraichte ann am meadhan chun an aghaidh. Agus 3 mionaidean dhen dàrna leth ma-thà, Hamilton, dh'fhàg an neoni air thoiseach. Anier, feuchainn ri tionndadh, McMahon, dèanamh math na aghaidh. Reaven, feuchainn a-rithist, an uair sin Donati. Cuir a chas leis sin, faighinn air falbh. Agus Bingham, deagh bhall a-mach gu Redmond. Cothrom a-rithist aig Accies bristeadh an seo. Deagh bhall a lùbadh a-staigh. Blair Adams agus caran misneachail an sin. Blair Adams a thàinig air, no Charlie Crawford. Deagh ghluasad a bh' ann ge-tà. Dol air ais chun a' bhreith-pheanais a bha sin. Tha mi a' smaoineachadh gur e sgiobair Hamilton Accies, Frankie Devlin, a fhuair a' chairt bhuidhe. Putadh, tha mi an amharas, air Gary Warren. Sin a' bhreith-pheanais do Chaley Thistle, ach gu diofar ann, bho shealladh Hamilton, cha b' urrainn dhaibh a chur a-staigh. Polworth, togail ball a-staigh. Billy Mackay, fhuair e os cionn Devlin, ach cha d' fhuair e neart sam bith cùl an oirp. Kinnan, cumail smachd air gnothaichean meadhan na pàirce airson Hamilton is tha Cole, deagh phìos sgil, cha mhòr nach deach aige air a' bhall a chur gu Redmond. Cole a-rithist, suain math, fàgail a' bhuill aig cluicheadair eile airson a thogail. Darragh McKinnon a' feuchainn ri taic a bhith a-muigh, bidh e a' gearradh a-staigh. Redmond. Rùm aigesan, dol dhan bhogsa, chaidh ga bhiadhadh a-mach gu Adams, tarsainn a' bhogsa, agus dh'fheumadh Raven suathadh fhaighinn air sin, bha Imrie a' feitheamh aig a' phosta chùil. Cothrom eile aig Doug Imrie, ball a thogail a-steach. Gearradh chun na loidhne. Agus Raven a' toirt seachad breab-oisein. Deagh thoiseach tòiseachaidh bho Imrie is Hamilton, toiseach an dàrna leth. Danny Redmond a ghabhas seo. Fon Williams sin far an loidhne agus mu dheireadh thall am ball tuiteam na làmhan agus tha e an uair sin air a leigeil nuair a tha e a' feuchainn ri sgaoileadh air falbh, e fhèin is Darian McKinnon a' tighinn còmhla. Agus cairt bhuidhe airson McKinnon a-nis. Tha e a' sìor chàrnadh. An cairt buidhe seo, Cian Anderson. Nì e math an cumail aig cairt buidhe. Agus chan urrainn gu bhith Richie Foran toilichte sin a-mach cho tràth. Beagan mhionaidean an toiseach an dàrna leth agus iad a' call agus coimhead air a' bheing, Jamie McCart, fear eile de na cluicheadairean òga a thàinig a-staigh gu Caley Thistle an-diugh bho Celtic. Ghille Chris McCart air a' bheing an sin, ach tha mi an amharas gur e roghainn nas adhartaiche a leithid Larnell Cole air am bi manager a' coimhead, agus feuchainn ri Seo a th' ann do McGuirt. Cabhag aig Coll, sin a dhà, ach am bratach shuas. Ach bu ghearr na b' fheàrr diog no dhà eile a ghabhail. Annasach gur e Scott Kelleher, Brian Rice, a tha a' gabhail na cogaidhean a bharrachd is tha Richie Foran aig ceann eile dugout, chan eil e a' gabhail gnothach ris na siar. Dà àireamh a seachd, Polwarth agus Imrie, sin còmhla an sin ach dithis air ais air na casan. Ach Hamilton Accies, fàs ann am misneachd, dìreach mar a bha mi ag ràdh sin, droch bhall bho Donati, tha seachad a' bhuill gu an-fhìor chothrom an seo airson Caley Thistle, ach Scott McMahon ga thilgeil fhèin sa rathad. Ball àrd coimhead airson Bingham. Is ma gheibh Bingham sìos an loidhne, tha e luath gu leòr airson faighinn air falbh bho chluicheadairean Shian. Dìreach an dà thadhal aig Bingham anns an lìg. Devlin, suas an loidhne ach a-mach. Faireachdainn aig Caley Thistle, dìreach smachd sam bith fhaighinn air a' gheama-sa an-dràsta, an àite sam bith air a' phàirc. A-rithist. Cluicheadair ann an dearg a' faighinn a' chiad truagh air a' bhall sin. Scott McMahon a-rithist. Cudromach gum faigh Caley Thistle an ath thadhal sa gheama-sa ma tha iad a' dol a dhèanamh dad dheth. An-fhìor a-rithist, feuchainn ri rudeigin obrachadh le Billy Mackay. Ais gu Polwarth, 's a' tilleadh air ais far Imrie. Ag iarraidh an t-uabhas air Raven agus tilleadh air ais gu David Raven, cothrom aige seo, ach a-rithist, 's e druim Scott McMahon a tha sa rathad. Agus Redmond an uair sin air a leigeil le Raven a' tilleadh air ais. Faireachdainn aig Caley Thistle am ball fhaighinn gu làr, tha e air ais air adhart. An cus-loidhne agus seo Bingham a-staigh a-rithist agus fhathast cothrom aig Bingham ga ghearradh air ais. Ò, dìreach air cùl do Coll, nan robh e sin ann gu chasan, bhiodh e air a bhith sìmplidh dha an treas tadhal fhaighinn. Warren a' dol gu làr, Bingham a' cumail air agus shaoileadh tu gum biodh e na b' fhasa pas nas fheàrr a chur gu Jack Hall. Àite sin, e air a chùlaibh agus bha cothrom seachad. Donati agus Woods. Dèiligeadh ris sin aig a' cheann eile. Agus bha seo cothrom do Chaley Thistle atharrachadh a dhèanamh. Larnell Cole a tha dol in. Agus Ross Draper air a dhol dheth. Agus Ross Draper buileach fad às dèidh a bhith air a ghortachadh ach Larnell Cole. Cluicheadair math, sgileil. Agus Draper, mar a tha mi ag ràdh, dìreach a' feuchainn ri faighinn air ais gu bhith air ghleus, às dèidh a bhith air a ghortachadh greis. Bingham a' dèanamh math às an adhar agus an uair sin Mackay, cuimhnich, esan air cairt-bhuidhe bho tràth sa gheama. Leigeil do Cole. An amharas gu bheil am Brazilianach a' cur sin faireachdainn rèite, Ewan Anderson. Donati, tiotaltach. Coimhead dè na roghainnean a th' aca. Sin do Cole a-rithist, tha e a' faighinn suathadh air, feuchainn ri Bingham fhaighinn a-steach ach leugh Fon Williams càit an robh an cunnart. Eòlas aig Donati cudromach aig a' chùl. Cole, a' chiad shealladh againn airson, bha e na bhingi, bha e ag oirbh le ball a-staigh, Billy Mackay. Ceithir sa bhogsa a fhuair e rudeigin air, ach cha d' fhuair e gu leòr air. Agus Doug Imrie suas gu ceann eile na pàirce is chaill David Raven Ross air a' bhall san adhar. Is sin a-nis cothrom do Cole rudeigin a dhèanamh leis ach bha Harry Warren is Tansey a' chothrom bhuaithe. Tansey ag iarraidh gluasad mu choinneamh, 's chan eil sin ann. Agus tha e furasta, nì, bha e furasta do Hamilton seo a sgioblachadh. Bingham a-staigh, cothrom an seo dha fhèin. Ò, agus còl do Marcus Bingham! Tuath Àrd Chonaire Mòir. Cha robh feum sam bith aige air Alex Cole an-dràsta. Rinn e rùm dha fhèin agus cha robh dòigh air thalamh a b' urrainn do Owain Fon Williams stad a chur ri sin. Tadhal an leth bho Bingham, treas tadhal aige sa lìog an-dràsta, agus tha airidh air sin airson cho cruaidh 's a tha e air obrachadh a-nochd. Cole leis a' chiad tadhal, Gillespie leis an dàrna tadhal, agus Rakesh Bingham, tha thu a' faireachdainn a-nis gu bheil Hamilton Accies a-mach às an t-sealladh sa gheama-sa agus gu bheil iad a' dol a chur solas an latha agus barrachd eadar iad fhèin is Caley Thistle a bhios air fhàgail aig a' bhonn. Agus mar nach biodh sin dona gu leòr airson Caley Thistle, Brad Mackay air an làr an seo cuideachd. Sin gu math cumhachdach a tha ag èirigh gu casan. Bhruidhinn fad mu dheidhinn Billy Mackay ron a' gheama, ach 's e Dà naoi aig Hamilton, tha e na naidheachd a ghlacadh aig an seo a-nochd. Tha Cole agus tadhal sgoinneil a tha sin bho Bingham agus am faireachdainn gur ann an sundas an tuilleadh mì-fhastadh a dhèanamh an seo, dh'fheumadh Warren a bhith cuimseach leis a' bhall air ais. Bruidhinn aig toiseach a' chiad leth an-diugh, eachdraidh aig Caley Thistle an seo aig New Douglas Park. Seachd geamaichean mu dheireadh, chan eil iad ag aon a chall. Feumaidh tu a dhol air ais chun an Fhaoillich 2009. Trip mu dheireadh a chaill iad an seo an aghaidh Hamilton Accies. Chan eil e uabhasach a dhèanamh, fiù 's an puing fhaighinn às an seo a-nis, Polworth. Uill, chan e oidhirp targaid a bha sin, no cros a bharrachd, caran eadar a lìon am ball a bha sin. Doug Emery, sin a chumail a-staigh. Bingham a-rithist, sin gu leòr airson ball a chur air ais an uair sin ga thogail a-rithist. Adams le ball leth-char cunnartach air ais gu Donati ach a chasan sgiobalta gu leòr airson faighinn a-mach à cunnart. Ball nas fheàrr bho Blair Adams suas an loidhne a-nis gu Gillespie, feuch an tèid Cole a lorg sa bhogsa. Agus Gary Warren a' toirt seachad ri oisean eile. Sgioba aig Caley Thistle Inbhir Nis, tha iad air a bhith a' cumail gu math trang a-nochd le Cole agus Bingham. Redmond, ann an taobh thall, lùbadh seo a-staigh le cas chlì chun a' phosta. Trì thuath bho Larnell Cole. Ach McKinnon, mar as dual, air ais na fhaileas. Sgùr mu dheireadh a' tighinn far Devlin. Tigers, ball àrd, McMahon, deagh gheama air a bhith aige fhèin san loidhne dìon air falbh, is an uair sin McKinnon, slaighte a-steach san aon àite air falbh buileach. Gillespie a fhuair an dàrna tadhal. Dh'fheuch e ball leis, tha an uair sin air a phutadh gu làr. Uill, annasach. Ach tha e fhèin air an ìte, ach 's dòcha gu bheil Rachel a' toirt cothrom na Fèinne dha. Raven ga fhaighinn air falbh ge-tà. Is Polworth ag astar suas gun an leth aig Hamilton. 'S dòcha casan Billy Mackay tionndadh 's a' biadh Larnell Cole. Droch bhall bhuaithe-san. Dìreach gu Donati. Ball fhathast a-staigh a rèir choltais. Tarsainn a' bhogsa, McKinnon. Cumail a làmhan sìos na thaobh. Fhathast aig Cole ge-tà. Agus Devlin agus Donati sgioblachadh aig a' chùl. Caley Thistle a' feuchainn uair eile bhon an làimh chlì. Emery trapsa le ceann air falbh. Agus Gillespie dìreach toilichte a thogail a-staigh bho mheadhan na pàirce, chan eil duine sin ach de Cole. Agus Raven, dèanamh gu leòr na aghaidh. Leathach-slighe tron an dàrna leth. Agus tha fios gum bi Martin Canning gu math toilichte, tha e air a bhith a' gearan gu leòr de gheamaichean eadar a bhith a' cumail an sia a-mach às dusan mu dheireadh, agus nach b' urrainn dhaibh an dà chuid doras a chumail dùinte no tadhal fhaighinn. Ach tha sin a' cur ceart a-nochd le trì tadhail. Tha na h-uile sin a thadhal a chuir dìreach 11 aca aig an taigh an seo air Dèisinn-sa, ach tha trì eile thuige seo, cuiridh sinn sin a-nochd. Cothrom, Billy Mackay, tionndadh air a' bhogsa. Devlin. Sa bhàta. Redmond. Sa bhuail seachad do Raven, agus dh'fheumadh bròg mhòr Massimo Donati sin a chur air falbh. Vigurs, sgaoileadh deagh bhall eile gu Polworth. Do bhalaich òga Inbhir Nis, tha sin a-mach, dol chun na loidhne, ga ghearradh tarsainn. Agus an iar, well, Hamilton a' coimhead airson saor, rud nach eil a' dol a dh'fhaighinn, Raven a' feuchainn ris a' chuideam a chumail orra, Donati air falbh. Agus Gillespie pìos eile. Gillespie a' nochdadh air cùl Martin Canning an sin, 's mi a' smaoineachadh gun do rinn e beagan de chron air fhèin nuair a bha e a' dol airson a' bhuill còmhla ri Brad Mackay an sin. Agus a-rithist, feuchainn bho mheadhan na pàirce. Sin math. Imrie. Agus McKinnon, daonnan a' dèanamh rud sìmplidh meadhan na pàirce. Agus, well, bratach suas. Ann an aghaidh Bingham, ach an aghaidh de Coll, bha sin bho chùl loidhne, agus Alan Mulvaney, bratach suas tràth. 25 mionaidean dhen dàrna leth air a chluich, is le de Coll mar as trice a bhiodh a' crìochnachadh geamaichean, is dòcha gur e atharrachadh a tha sin air a bhith Martin Canning a' smaoineachadh. Tha leithid Eamonn Brophy aige dhut a dh'àirde. Hamilton dìreach toilichte am ball a chumail ach chan eil iad airson tadhal a chall aig an ìre seo le 20 mionaid air fhàgail a bheireadh misneachd do Challaidh Thistle. Anzaí, cabhag air rudeigin a chruthachadh airson Caley Thistle. An t-seirbheis a bha cho math sin gu Billy Mackay. Larnell Cole. Is an diofar a dhèanamh ann aig fear na Bingie, air bith seall, agus Harry Woods cinnteach gu leòr às a sin. Cole, mar a bha mi ag ràdh, a bha gu math beòthail. Nìos a d'aigesan bho chuala mi air a leudachadh gu deireadh na seusan. Sin as fheàrr bho Caley Thistle. Grunn phasaichean às dèidh a chèile, sgaoilte a-mach bhon a' chùl ach an uair sin. Raven, tha e a' siubhal far a' bhuill, agus an urrainn dha obrachadh suas gu Anir, 's atharrachadh eile a' dol a thighinn. Son Hamilton. Agus 's e Bingham a fhuair an tadhal sgoinneil a tha sin, tha e a' dol dheth. Agus Stephen Boyd, fear na h-aghaidh òg eile aig Hamilton, a' tighinn air na àite. Stephen Boyd air aig an aghaidh son Hamilton. Cumaidh esan an loidhne a' dìon aig Kelly Thistle trang, mar a tha e a' feuchainn ri dhèanamh suas an loidhne. Seachad air Vigurs cuideachd. Deagh bhall tarsainn a' bhogsa, cothrom an seo son Redmond agus buaidh san rathad. Mackay agus Warren san rathad, ach cha mhòr nach robh cothrom an sin airson Redmond agus thàinig sin bho Stephen Boyd, dìreach a' tighinn air a' phàirc agus 's e gluasad a bha sin suas an loidhne. Is cothrom aig a' phost a' chùil a-rithist. Devlin ag èirigh, cùl a' bhogsa bhig. B' urrainn dha an adharc a chumail sìos ge-tà, Mikey Devlin. Seachdain chudromach a tha seo do Hamilton Accies cuideachd, an ath gheama aca aig an taigh an aghaidh Kilmarnock. Is atharrachadh eile a' tighinn airson Caley Thistle a-nis. Anier air a dhol dheth agus Dean Ebbe, cluicheadair òg à Èirinn, a' tighinn air airson a' chiad bhlasad aigesan, mu cheart. Chiad sgioba Caley Thistle. Cluicheadair òg a thàinig bho Bluebell United ann an League Laighean thall an Èirinn. An sin aig Shamrock Rovers cuideachd. Cùl, casan sgiobalta ach chan urrainn. 'S e Marco Bowlus leis suas an loidhne. Agus a-mach às an dealbh an sin chì thu Richie Foran a' falbh a dh'iarraidh a' bhuill. Dad a choltas aig Caley Thistle aig an ìre seo gu bheil iad a' dol a dh'adhbhrachadh trioblaid sam bith do Hamilton air a' chùl. Agus ruith a-mach à ùine a-nis. Dìreach sluagh na casan a thuarach dhen a' bharra leth air fhàgail. McMahon a-rithist. Làidir san adhar. Tha nach eil Cole air rudeigin a thoirt do Caley Thistle bho thàinig e. Daonnan a' feuchainn ri rudeigin a thogail dhaibh ach chan eil gu leòr dhe sin sa chòrr dhen an sgioba ge-tà. Gann de mhisneachd. Agus air an làimh eile, Hamilton loma-làn misneachd an seo ann an trì tadhail a tha sin ge-tà. Stephen Boyd, dìreach air a' bhall a' seachad. Cothrom aig Polworth suas loidhne. Ebbe, feuchainn ris a' chiad tuath aigesan fhaighinn, 's e toilichte breab-oisein a ghabhail. Ò, feumaidh iad rudeigin fhaighinn às a seo, o bharrachd Caley Thistle. Tansey. Gu robh cothrom as fheàrr bhon a' ref a-nis. Warren le ceann. Warren fhathast a' feuchainn ris an dàrna taobh, air beinn sin, faireachdainn gun deach an uair sin leigeil gu làr ach chan eil ùidh sam bith aig an rèitear air sin, agus tha cothrom eile air a dhol seachad. Agus ball a-mach, tha sin leigeil le Hamilton Accies atharrachadh eile a dhèanamh, 's e Eamonn Brophy a tha tighinn air an trup-sa. Agus Maverick Skerry, Alex Nicoll, àireamh an aghaidh. Fhuair e a' chiad tadhal a bhios a' dol dheth. Esan a' faighinn moladh gu leòr bhon an luchd-taic cuideachd. Agus manager Martin Canning toilichte leis an obair acasan. Gun do bhith sin aig Goireadh Bhogsach, Tansey air a ghallcachadh gu taobh eile na pàirce. Blair Adams, ag iarraidh gluasad bu choinneimh, Redmond, tha e aig sin. A-rithist, ball chun an aghaidh, chan eil cuimseach gu leòr gu Ebb, agus Hamilton a-nis, feuchainn ris a' cheathramh tadhal fhaighinn. Imrie. Earp bhuaithe fhèin, ach tarsainn a' bhogsa agus taobh an lìn. Agus Blair Adams a bh' ann a-rithist a' putadh suas a làimh dheis. Chiad choltas bha e a' coimhead coltach gun robh Imrie a' feuchainn Earp a tharraing, ach chuir e am ball tarsainn a' bhogsa gu Adams. Reachdail suas an aghaidh Brophy, tilleadh air ais bho chùl an loidhne. Raven, ga fhaighinn air ais bho Polworth, feumaidh e am ball fhaighinn a-staigh tràth, ach sin ro ais air Woods agus seachad air cùl an tadhail cuideachd. Cothrom eile air a dhol seachad air Raven agus Caley Thistle a-nis agus an rathad air ais suas a dhèanamh a-nis. Coimhead gu math fada a-nis. Agus bha sin ùine do Richie Foran meòrachadh air ciamar as urrainn dha sgioba seo a thogail ron a' gheama mhòr a th' aca an aghaidh Dùn Dè Disathairne, agus an uair sin geamaichean duilich eile air fad an aghaidh Hearts, an aghaidh Rangers agus Celtic. Mar sin, Caley Thistle gu bhith air fhàgail leotha fhèin aig bonn na Prìomh Lìge a rèir choltais a-nochd, is geamaichean gu math duilich air fad aca. Seo Hamilton a' feuchainn ris a' cheathramh tadhal fhaighinn. Redmond, bha còir aige ri leigeil air falbh nas tràithe. Cothrom fhathast aig Hamilton ge-tà, mu dheireadh thall. Brad Mackay, ga fhaighinn air falbh ach Redmond, dh'fhaodadh e bhith sin a chur gu Imrie. Is bha cothrom air a bhith aige. Redmond a' feuchainn ri dèanamh suas an sin. Gillespie ga thogail chun a' phosta chùil, Raven air falbh. Donati a' putadh suas bhon a' chùl. Smaoinich e mu dheidhinn tè a leigeil air falbh, an àite sin. Feuchainn ri Boyd a chur a-steach. Imrie. Ball domhainn eile, seachad air a h-uile duine 's a-rithist. Blair Adams a bh' ann an sin a-staigh, liùgad a-staigh cha mhòr gun fhiosta, cùl a h-uile duine, suath eile, cha b' urrainn dha an obair a chumail air targaid. Polworth, sealltainn cus do Imrie. Imrie a' faireachdainn gun d' fhuair e tòrr dhen a' bhall an sin, ach beachd eadar-dhealaichte aig an rèitear. seachad air a h-uile duine, gu sònraichte Gary Warren, air an robh e ag amas. Is chan eil dad aca-san ri shealltainn an sin ach tilleadh air ais an taobh a thàinig e. Brophy ga ghnogadh air adhart gu Gillespie, a' chiad bhall bhuaithe-san gu Boyd, air ais gu Brophy. Smaoinich e air buille gu falbh ach Adams taobh a-muigh dheth. Ball àrd ach dìreach gu Raven. Ach dìreach gu Emerick a tha. Is an trip-sa Brad Mackay a dh'fheumadh a bhith aig a' phost-aghaidh. An cunnart a chur air falbh aig prìs Bhreith Boisein. Devlin, sgiobair aig Hamilton shuas fon a' chùl. Redmond, Breith Boisein eile ìseal an trip-sa, agus Gillespie a fhuair an dàrna tadhal, agus cha robh e air grèim nas fheàrr fhaighinn air sin, dh'fhaodadh e a bhith air a stiùireadh suas dhan oisean. 5 mionaidean dhan an dàrna leth air fhàgail, agus Adams, bidh e toilichte gu leòr. Sin fear na bingie airson Ali Crawford le an oidhche aige a dhol. Agus seo a-rithist, teicheadh suas an làimh dheis. Agus cumail a' chluiche aig a' cheann sin dhen a' phàirc. Beagan de phutadh san druim. Larnell Cole an sin. Saor-bhreab airson Caley Thistle. Ach tha iad a' ruith a-mach à ùine a-nis, agus seo air fhàgail aig Owain Fôn Williams. Seachad air a h-uile duine uair eile. Furasta buill mar sin a dhìon. An triùir air a bhith aig a' chùl aig Hamilton, Devlin, Donati agus McMahon air a bhith gu math cofhurtail an aghaidh nan cluicheadairean Caley Thistle 's an uair sin McGuinness a-rithist, cluicheadairean bideanach farpaiseach mar Doug Emery air a bhith gan cuideachadh. Agus fiù 's na mionaidean mu dheireadh, tha iad ag obair cruaidh Hamilton bhon a' chùl chun an aghaidh, dèanamh cinnteach nach eil ùine aig Caley Thistle dad a chruthachadh. A-rithist Gillespie, dùnadh sìos Vigurs, dh'fhairich e sin mun uileag. Tolbert, ball tràth, a-staigh dhan a' bhogsa, san trip-sa. Tha iad a' faighinn a' cheann ach tha bratach suas. Agus Dean Knabb, tha dùil aige gun robh e air a' chiad tadhal fhaighinn airson Caley Thistle, ach bha bratach suas na aghaidh. Mus do chuir e a cheann ris. Cha robh cus gearain aig na cluicheadairean Caley Thistle mu dheidhinn sin, dh'fheumadh tu ràdh. Sàr-chluicheadair a' gheama, bha ceist Bingham, treas tadhal sgoinneil, ach a bharrachd air sin, an obair a chuir e a-staigh, tastar aig an robh e a' cluich, chuir e eagal a bheatha air na cluicheadairean aig Caley Thistle fad na h-oidhche, e fhèin is Alex Dakal. Bha e air a bhith eadar an dithis sin, ach dìreach a' faireachdainn gun do rinn Bingham beagan a bharrachd. Seo fear eile a tha diofar a dhèanamh ann an ceàrr, Daniel Cole. Mackay. Feuch an rudeigin a dhèanamh ris na corran a tha air Ailean agus a-rithist ball bhon a' chliathaich bho Tremarco Truagh agus is e Gary Woods. Bha sin faisg air deireadh a' gheama a-nis, dìreach ag iarraidh air a h-uile duine gabhail air socair. Diogan a chosg, a-staigh ann an 2 mhionaid mu dheireadh. Ann an uair gu leth. Cole, faighinn beagan de bhrac bhon a' chùl bho Redmond, ach deagh shealladh aig Ewan Anderson air sin, leigeil leis a' gheama cumail a' dol. Trapsar. Math Cole an t-adhartas a dhèanamh. Darian McKinnon. Faireachdainn gum bu chòir do Cogan a dhol leis-san. Tolworth bho astar, ach sin ag èirigh seachad air a' mhaide tarsainn. Is e a chuir dragh sam bith air Gary Woods, oidhche nì a bha còrdadh air a bhith aig Woods, thuilleadh air a' bhreab pheanais a bha sin a b' fheudar dha a shàbhaladh bho Greg Tansey. Fear a' dearbhadh dè an ùine a bharrachd a bhios againn de chluich aig deireadh a' gheama. Faisg sin air a' bhall a-mach air a' bhall. 2 mhionaid. Barry Cook leis a' chòmhradh sin air an taobh thall. Is leth-mhionaid sin air a dhol seachad mar-thà, 's chan eil cabhag sam bith air Hamilton. Is tha fhios aig Caley Thistle iad fhèin gu bheil seo fada seachad. Dìreach ag iarraidh an ìdeag mu dheireadh a chluinntinn. Agus an ath thionndadh ann an geama seo an aodainn dè shuas ann an Inbhir Nis Disathairne, is feumaidh iad, tha thu a' faireachdainn, geama sin a ghlèidheadh. Cuimhnich, Hamilton Accies, seo aig an taigh an aghaidh Chill Mhàrnaig. Geama eile air fad a tha sin, ach cothrom, chanadh tu, aig Darian McKinnon is càch. Ma bhuannaicheas iad an geama sin cuideachd, bidh fìor dheagh sheachdain air a bhith aca. Mar a tha mi ag ràdh, na geamaichean duilich eile sin, na Caley Thistle às dèidh an-dè, Hearts, Rangers agus Celtic. Duilich fhaicinn ciamar a gheibh iad puingean às a sin. Donati air falbh. Agus Edmund a' teicheadh suas an loidhne. Eamonn Brophy, feuchainn ri faighinn à cùl an loidhne ach cus cabhag air, am bratach suas na aghaidh. Anderson a' siubhal a thoirt dhan fhuadar aige mar-thà, ag innse gu bheil nas lugha na 20 diog air fhàgail. Dhèanamh an 2 mhionaid de dh'ùine a bharrachd. Devlin, cuideachd an sin air ais gu Gary Woods. Is cosgaidh esan beagan dhiogan air fhàgail. Nuair a bhreabas e, tha fhios agam gum bi sin fada air falbh bhon an ìdeag mu dheireadh. Agus sin e. Geama gu math còrdail airson Hamilton Accies aig a' cheann thall. 3 gu neoni, Martin Canning, cuideam ag èirigh dhesan, Alec de Col an sin a' faighinn a' chiad tadhal. Bha Keith Bingham e fhèin san dealbh a fhuair an treas tadhal. Eadar fòirnean a tha amaideach agus eadar dithis a fhuair na tadhail eile. Grant Gillespie a' faighinn a' chiad tadhal dhen an t-seusan acasan. Agus tha sin a' ciallachadh gun robh e ìre mhath cofhurtail do Hamilton a-nochd, 's iad air solas an latha a chur eadar iad fhèin agus Caley Thistle, a tha a' fuireach aig a' bhonn.